Lokasi di mana ini, Ibu? Ngawi. Ngawi. Kamu lagi Ngawi. Ya, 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 ya. Ini yang dikeluhkan apa ini, Bu? Sakit perut, batuk. Udah ke dokter ini ya? Sudah baru pulang. Oh, itu kata dokter karena apa itu? Lambung Kata dokter. sama batuk. Iya, iya. Sedikit batuk semua. Terus gimana sekarang, ada rasa lebih enak atau gimana ini? Masih sakit. Batuknya masih terus. Oh, lambungnya juga masih sakit. Iya. Oh, yes. Kamu yang kurang ini ya? Yang di mana, di perut? Ngapain masuk situ?